Hola estimados amigos y amigas, les saluda el doctor Galvez. En esta ocasión vamos a hablarles a ustedes cómo aliviar la tos productiva. ¿Qué se conoce como tos productiva? Es aquella que cada vez que nosotros tosemos, como nuestros pulmones o nuestros bronquios están llenos de mucus, entonces una forma de eliminarla el organismo naturalmente es a través de la tos y se llama tos productiva cuando produce flema, o sea, cuando expulsamos flema. Esta puede ser de varios colores en dependencia de el microorganismo que tengamos dentro de nuestros pulmones o que nos esté causando este problema. ¿Cómo podemos hacer la tos más productiva para que expulsemos totalmente esta flema que no es beneficiosa para nuestro organismo? Pues podemos usar las famosas semillas de mostaza, podemos usar vapores de aceites esenciales, como por ejemplo el aceite de tomillo, podemos usar el aceite de eucalipto, entre muchos otros. Podemos hacer también, si no conseguimos aceite de tomillo, podemos hacer una infusión de tomillo, una infusión de cúrcuma con unos granitos de sal. Podemos también tomar la famosa miel de abeja, garantizando de que sea pura, obviamente, porque hay muchas falsificaciones actualmente. Y también podemos usar un producto también derivado de la miel que es conocido como el famoso propóleo. El propóleo es un antibiótico natural muy efectivo para problemas respiratorios, como el caso del asma y en este caso cuando queremos hacer una tos más productiva para que puedan limpiarse más fácilmente nuestras vías respiratorias. Estimados amigos y amigas, un saludo. Esperamos que nos acompañe en nuestro canal de YouTube, de Kawaii, de Facebook y de TikTok. Saludos.